سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وزدنا علما، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما واضع هذا العلم فهو النبي صلى الله عليه وسلم، علمه الله له بالوحي والإلهام، فنزل جبريل عليه السلام أولا بالشريعة. Dhâllu ghâllun èlmo nèka sè èpatoron, èlmo aghâma Islam, kalèbât Malaèkat Jibril alaihissalam toron ka Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, nerrangngaghi masalah wudu ka'rowa terros solat sabhârângnga ka'rowa. Èpana'na', marè ghânèka dhimbun onèng masalah wudu onèng, solat onèng, pas toron sè nomer duwâ', Malaèkat Jibril toron sè nomer duwâ', ngèlmo hakikat, ngèlmo rahasia-rahasian solat. Èparèngaghi onèng ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, mon ghun èlmo syariat malolo ta' bisa orèng nèka. Dhâddhi, kodhu kalako. فخص بها بعضا دون بعض. Aparèng Ghustè Nabbhi, Malaèkat Jibril nè aparèng ka anu, ka Ghustè Nabbhi. Aparèng ka katundu'an. Apa, tantoaghi jâ' mola. Khusus èlmo syariat, bhunten sabâgiyân. Dhâddhi, aparèng èlmo khusus, bâsa. Lah, èlmo khusus nèka ta' bisa èterrangngaghi, pon, kodhu kalako. Dhâddhi, èlmo nèka duwâ', wajib èkalako duwâ'. Nèka èkalako salaèn, padâ bân orèng bâdâna kèng sobung nyabât. Misalnya, buru sanèka. È kamma conton, bâdân malolo kèng nyabât sobung. Coba pèkkèr. Kan ta' lebur sanèka. Dhâddhi, alako syariat malolo hakikat ta' èkalako, padâ bân manossa, bâdânna sobung nyabât. Dhâddhi, empa' macem nè èkalako, wajib èkalako, fardhu ain sè empa' nè, bânnè main-main. Coma dhi orèng ta' èkalako. Syariat èkalako, thariqah èkalako, hakikat èkalako, ma'rifah èkalako. Lah, mon ta' usaha, sala. Itu salanjhâng odi' nèka. Dhâddhi, kasimpulanna, mon ta' alako sè empa' macem nèka sèra bhâi. Ghâdhu bânnè can ghulâ dhâbu Imam Syadzili. Èjelassaghi, dhila matè ngèbâ dhusa sè palèng rajâ. Sè ngèbâ dhusa rajâ. Coma orèng kan èrèmèyaghi masalah nèka. Dhâddhi, sè bisa nembus ka sè èlmo tarekat, hakikat, ma'rifat, sè bisa nembus kasimpulanna, kodhu atobhât ghâllu. Mon ta' atobhât, ta' kèra bisa sèra bhâi. Lu-ghâlluwân èlmo hakikat nè sè nyebbhârraghi. وأول من تكلم به هو أظهر سيدنا علي كرم الله وجهه. Ini bâdâ jhâlânna sè èajhârraghi, nè bânnè ngala' sajjhân dhibi', bâdâ jhâlânna. Lu-ghâlluwân sè morok èlmo hakikat nèka, atèn iki kabâlâ rahasia, rahasia solat. Pertama sè morok kèna Sayyidina Ali. Pertama. Marè ghânèka, وأخذ عنه الحسن البصري. Si Hasan Al-Bisri sè ngajhi ka Sayyidina Ali. Bânnya' tos dâ' bâri', وأم إسماعيل مولاة لأم سلمة زوج النبي. Akhèrra rajina Ghustè Nabbhi ajhâlânnaghi. Terros sampè' bânnya' nèka. وأبوه مولى زيد بن ثابت، توفي الحسن سنة 10 و100. Dhâddhi, Hasan Al-Bisri nèka adhingghâl dhunnya taon 110 Hijriyah. Terros ajhâlân, وأخذه عن الحسن حبيب العجمي. وأخذه عن حبيب أبو سليمان داود الطائي. توفي سنة 60، adhingghâl dhunnya taon 60. وأخذ عن داود أبو محفوظ معروف بن فيروز الكرخي رضي الله عنه. Nèka sè ghântè sè jhâlânnaghi. Artèna orèng-orèng sè pimpinan sè maksod nèka. وأخذه Ma'ruf Al-Quri Abul Hasan Asy-Syirri bin Mulas As-Saqafi, majâdhi'na Imam Junaid nèka. Tuwuffiya sanata ihda wa khamsina wa mi'ah, taon 151 Hijriyah. Wa akhadhahu 'an Asy-Syirri imamu hadhihi thariqah. Wa masdar lahu Abul Qasim Muhammad bin Junaid Al-Khazzal. Aslu min Nahawandi. Lèma taon dâ' budi taon 151 Hijriyah nèka.